Bali pinaka silih tunggil wewidangan sane kasub antuk pariwisataipun pamekas pariwisata budaya. Kabudayaan sane wenten ring Bali taler maingkupan sareng agama Hindu. Kawentenan wisatawan sane kantos munggah ring palinggih majanten sampun ngletehin pura. Kesepakatan apakah mereka harus seperti Akademisi Made Surada banget mariselselang kawentenan wisatawan dura negara sane kantos munggah ring palinggih ring silih tunggil pura ring Bali. Pura majeng krama Hindu Bali wantah pinaka genah dahating suci. Desa pakraman sapatutnyane nguratiang becik kasucian pura suang-suang, napi malih ring kahyangan jagat. Mangda sampunang sangkaning pariwisata, wisatawan dangan pisan kaicen ngranjing ring wewidangan pura. Mangda wenten watesan sane tinas indik geguat ngranjing ka pura majeng wisatawan. Parindikan puniki majanten sampun ngletehin pura. Mapaiketan ring parindikan puniki, wisatawan sane sampun malaksana kaon sakadi punika patut keni pamidanda marupa pananjung batu saha sareng nyaksiang pamargin upacara panyucian pura. Parindikan kaon sakadi puniki banget kaaptiang mangda nenten kantos kapanggihin malih. Antuk punika, panureksan saking samian angga ring Bali taler banget kabuatang. Untuk mereka tahu bahwa itu memang betul-betul sakral kan, ya, kesepakatan apakah mereka harus seperti misalnya, apa namanya, warga kita ketika melakukan suatu kesalahan di desa itu kena istilahnya penanjung batu dan lain sebagainya. Mereka tidak salahnya juga kalau menurut saya mewajibkan untuk mengeluarkan dana untuk penyucian, membuatkan upakara-upakara tertentu sehingga mereka mengerti bahwa sungguhnya begitulah yang ada di kita di Bali untuk menjaga kesucian pura itu. Jadi mereka supaya tidak sembarangan. Saputra.